que la mode est au rétro. Remettons sur le vieux grammo les vieux airs que renvoient l'écho des années 30, quand il suffisait d'un piano, d'un accordéon, d'un banjo pour nous susurrer des tangos, des valses lentes. Tous les succès de Charles Trenet, le vieux château de Pilsen à Bay, la tonkinoise à Joséphine, des pompons des gars de la marine, la marquise à Reventura, Papatino, Marinella, la Paloma, les nuits de Chine et les petons de Valentine. On les fredonnait à l'usine, dans les bureaux, sur les chantiers, et même en buvant sa chopine, c'était facile à fredonner. On allait coucher dans le foin avec Mireille et Jean-Noël. On frissonnait du haut en bas en faisant la cour à Ramona. Puis on rentrait clopin clopin en sifflotant le petit vin blanc. Quand on était bien embrayé, on braillait avec les pompiers. C'était avant l'électronique, la stéréo et la télé. Ça n'avait rien d'académique, c'était facile à fredonner. Il y avait aussi, souvenez-vous, l'instant du premier rendez-vous. Et lorsqu'on avait le cafard, c'est parce qu'elle passait sans me voir. Alors dans les bras d'une blonde, c'était le plus beau tango du monde. Joue contre joue, amoroso, comparsita, caminito. Ils ont su gagner.